Governu Japaun hamutuk ho ONG lokál Haburas Dezenvolve Talentu Hadesta no Asosiasaun Hanoin ba Futuru Juventude asina kontratu asisténsia ba projetu konstrusaun postu saúde iha suku Nunumoge, postu administrativu Hatubuiliku, munisípiu Ainaro, no projetu konstrusaun edifísiu Eskola Bázika Filiál Beraun iha suku Makadadi, Autoridade Administrativa Ataúro. Serimónia asinatura ne'e hala'o iha edifísiu Embaixada Japaun iha Pante Kelapa, Tersa ne'e. Asinatura ne'e hala'o husi Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Yamamoto Yasushi, ho Diretór Hadesta, Francisco de Araújo, no Diretór Ezekutivu Asosiasaun Hanoin ba Futuru Juventude, Angelo Fernando Ximenes. Ministra Saúde, Elia António de Araújo dos Reis Amaral, ho Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Manuela Georgina Carmo Bucar Corte Real, Prezidente Autoridade Administrativa Ataúro, Mateus Belo, Diretór Jerál Edukasaun Pré-Eskolár, Edukasaun Bázika, Ministériu Edukasaun, Apolinário Serpa Rosa, sai sasin iha serimónia asinatura projetu rua ne'e. Liuhusi diskursu, Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Yamamoto Yasushi hateten, asisténsia ne'e fornese liuhusi Japaun nia eskema asisténsia dezenvolvimentu, subvensaun asisténsia ba projetu seguransa umanu iha baze. Project to construct a health post in Nunumoge Village, Hatubuiliku Administrative Post, Ainaro Municipality, with Hadesta and primary school in Makadade Village, Ataúro Administrative Authority, with Association for Future Youth. Thank you. Nia dehan Hadesta no Asosiasaun Hanoin Futuru Juventude sei implementa projetu ne'e hodi hadi'a asesu ba kuidadu saúde no edukasionál ba ema sira iha suku ida-idak. Entretantu, Ministra Saúde Elia António de Araújo dos Reis Amaral hato'o apresiasaun kle'an ba povu Japaun nia apoiu signifikante hodi tulun Governu Timor-Leste no Ministériu Saúde. It is an honor to join you today for this grant assistance signing ceremony under the Grassroots Human Security Project that we can call GGP. Today, we mark another important milestone in our strong partnership. The project for the construction of the health post in Nunumoge Village, Hatubuiliku Administrative Post, Ainaro Municipality, implemented by Hadesta and funded by the Government of Japan. I'm especially pleased to convey, on behalf of the Ministry of Health, our sincere gratitude to the Japan government for its generous support. Ministra Saúde ne'e kontinua kompromete atu servisu ho autoridade administrasaun nivel munisípiu ba projetu ida-ne'e bele susesu no hamutuk ho Governu Japaun hahú harii daudaun Timor-Leste ida ne'ebé prósperu, reziliente no komunidade ida ne'ebé saudavel. Germano de Souza, Micael Malimau, STL News.